Ya. Rombongan besan nak ke mano? Rombongan besan ini. Oh iya, iya, laju, laju, laju lah. Masuklah tu kamu tu. Iya. Ini lah, Kak. Korek lah. Keluarga Kertapati dah, Kak. Iyo. Iyo, alhamdulillah. Iyo. Ambek kunci di dalam itu, tu, tu, nah. Ini, ini, ini. Kunci, Kak. Sehat, Bapak sehat, Kak? Yo, sehat. Ya. Iya. Ayo, Kak. Iya, lanjut. Oh, ini no, banyak orang mancing juga no. Mancing. Yo, Kak. Bukan. Ngangkat lagi tu laju. Iya. Iya. Oh. Iya, wong sini lah, Bu. Empat pagar itu nyampe itu, ya. Bener yang pas baru ngajak wong tuo dia ke sini nih, kurewangi, Pak. Oh iya, alhamdulillah. Ya. Aja, Kak. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.